Allah Ta'ala di akhir hayat kita husnul khotimah, dapat mengatakan kalimat la ilaha illallah di akhir hayat kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Syahdan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu kasih sayang ia kepada orang yang talibul ilmi dan kepada orang yang alim-alim dan orang yang salih-salih dan daripada segala orang yang awam dan khawas. Dan lagi adalah tabiatnya radhiyallahu anhu itu ketika masa kecilnya hingga sampai had mursyidnya, dan lagi pula ia sangat memuliakan akan ibu bapaknya. Jadi dari tabiat Tuan Syekh Muhammad Seman tersebut hendaknya menjadi mutabaah. Arti mutabaah itu jadi pelajaran, jadi ikutan lawan kita. Tuan Syekh Muhammad Seman itu alim, wali min auliyaillah, namun sidin rendah diri, tawaduknya luar biasa. Di antara ketawaduan Tuan Syekh Muhammad Seman, sidin kadang mau menampakkan diri sidin bahwa sidin diberikan oleh Allah Ta'ala kelebihan. Bila ada orang yang alim tu, orang alim itu aja disanjung sidin sidin kadang menampakkan. Sidin kasih sayang lawan anak-anak nang penuntut ilmu, dan sangat-sangat ta'zim, sangat hormat, sangat memuliakan kepada kedua orang tuanya. Jadi dapat kita pahami, tidak akan memperoleh satu keberhasilan, tidak akan memperoleh satu keberkahan, tidak akan memperoleh satu kesuksesan baik itu urusan duniawi ataupun urusan ukhrawinya, satu amun ia durhaka lawan orang tuanya. Uququl walidain. Cuma jangan kita orang tuhani, jangan jawabang lah sedikit anak durhaka ikam nih. Sedikit durhaka, kalau pina kitanya juga ulang nang menyebabkan anaknya itu jadi durhaka, nang menyebabkan anak itu wani lawan kita orang tua. Memang istilah salah tuh kada dapang orang tua lawan anak. Biar kayak apa, pasti anak nang salah. Istilah orang bakandaraan biar kayak apa nang nyerang kendaraan lawan mobil. Mobil istilahnya lah. Tetap ada juga kita orang tua ini salahnya lawan anak tadi. Maka karena itu kita ini kadang berucap itu bisa nang supaya anak tuh nyaman macamnya. Jadi orang tua ini ngalih benar ya kah? Kadang nang anak pun ngalih juga lawan orang tua ini. Ngalihnya kayak apa? Ampun maaf. Kadang-kadang sasar sehari, sasar batuha nang nyaran orang tua ini kadang anak pinak ada datang kena menjanguki anak balai rumah dipadahkan kada tetahu. Ya kata anggapi kayak panggapan kayak macam nang nyaran orang tua, mudahan kita jangan sampai umbahnya datang dianui tepajang ke benceleng nang anak dimamai macam ya boleh jadinya ada hauran ozor ya kah, doakan inya kada datang mudahannya sehatan selamatan, inya usaha mudahan berberkah. Ini kada umay kam lah kada iran lagi lawan kuitan liwar kada wani dibini kah macam ya Allah. Adakah orang tua seperti itu? Ada nang seperti itu ya. Serba salah bener nang anak nila, man anak lalakian tadi pulang lah. Dan jadi cocok aja ujar orang tua bari. Bila ada maanu anak kadang ada terselip anu bahasa ayo je ikam tungai. Kena jam bisi anak bisi peminantu bisi cucu tahu je ikam kena kayak apa tuh orang tua. Dasar bebenaran ya. Masya Allah ngalihnya menginggung akan diri nih lah. Menginggung akan diri lawan anak, menginggung akan diri lawan minantu. Ya kah serba salah tadi ya Allah ya Arham. Namun kesemuaan itu kembali kepada kitanya tadi. Amun dasarnya ilmu insya Allah. Ada dasarnya adalah ilmu. Jadi lamun kita pahami pertama
Jangan sampai durhaka lawan orang tua. Apapun bentuk kedurhakaan itu. Sebabnya walau orang tua juga kah tersalah, tetapi pandangan itu kepada anak nang tersalah tadi. Karena tidak akan berhasil apapun bentuknya amun durhaka lawan orang tua. Yang kedua, tidak akan berhasil pulang amun kita ini tidak didasari dengan ilmu pengetahuan. Dari ilmu itulah yang mengarahkan kita menjadi berhasil. Dengan ilmu itulah menjadikan penghidupan kita berberkat. Nah lalu yang ketiga, termasuk perguruan kita. Perguruan itu menduduki kedudukan orang tua kita. Jangan sampai kita istilahnya ada telawani, tersumpahi, tercaci maki, naujubillah. Tidak akan berhasil pengharapan kita. Misalnya kita nih ada mengharapkan mudahan anak cucu jadi anak nang alim, jadi anak nang solih, nang ahlul ibadat, ahli ta'ah. Tapi kita sendiri memusuhi lawan orang-orang solih, memusuhi lawan orang-orang alim, mencaci maki lawan orang alim. Jauh harapan itu berhasil. Jadi lamunnya kita ada di dalam hati kita mahabbah. Arti mahabbah itu senang dan orang nang alim, orang nang soleh tadi, cinta, himung, hormat, takzim kepada orang alim itu sedikit banyaknya kena ada anak cucu kita yang menjadi orang nang alim, menjadi orang nang soleh, menjadi orang nang taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi amun ada kebencian di dalam diri kita, jangan harap. Kenapa jadi jangan harap? Karena diri kita sendiri membenci kepada orang nang alim tersebut itu tadi. Subhanallah, tabarakallah. Jadi dapat kita pahami, satu, jangan sampai uququl walidain. Yang kedua, jangan jadikan diri kita, anak cucu kita orang nang bodoh dengan ilmu pengetahuan. Yang ketiga, jangan sampai uququl masyayikh, artinya durhaka lawan peguruan itu tadi. Nah guru yang dimaksud guru seperti ini, guru yang seperti apa? Peribahasanya alif sebigi kita belajar, gurunya renya. Apalagi nang sampai berpanggal-panggal kitab membaca, mendengar lawan sidin peguruannya renya. Memang guru itu masing-masing kedudukannya. Ada nang peguruan itu memang kita anggap seperti orang tua kita, apapun keluhan kita. Dan memang guru itu memang dilebihkan oleh Allah Ta'ala, atau orang bahari itu menyambat murabbi mursyidnya. Kada gampangan orang nang kawa jadi murabbi mursyid pulang, guru ini melajari, ia mengawasi kita kalau pindah kita tersalah atau apa sidin mengingati. Selain sidin mengawasi kita, melajari kita, mengawasi kita, mengarahkan kita pulang kepada hal-hal yang mencilakakan lawan kita. Itu orang Tuhan yang bujur-bujur itu istilahnya. Ada nang kita guru benar aja. Arti guru benar aja itu umpat pada dengar sambil lalu aja. Guru juga nyaranya. Nah lalu nang guru nang dimaksud di sini nang kita belajar mengambil lawan ilmu sidin tadi, seperti nang kita belajar Al-Qur'an sampai berapa kali hatam peguruan, di mana asalnya kita tahu di wau bungkuk kada tahu bari bahasa kalau kada peguruan itu tadi. Nah kesemuaan itu membawa keberkahan. Dan lagi di antara kelakuan Tuan Syed Muhammad Seman radhiyallahu anhu. Pada ketika itu ia menyembunyikan akan ilmunya dan amalnya. Hingga datang kepadanya perintah dari Hadratul Rasul menyuruh untuk menzahirkan akan ilmu dan amalnya di dalam negeri Madinatul Rasul seperti kezahiran matahari pada ketika tengah hari. Kemudian datanglah beberapa orang daripada beberapa negeri sebab mendengar khabar tentang Tuhan Syed Muhammad Seman di dalam negeri Madinatul Rasul. Maka banyaklah orang yang datang daripada raja-raja dan orang yang kaya-kaya hingga sampai kepada orang yang awam.
Apabila datang raja-raja dan orang kaya-kaya tadi memberi hadiah kepadanya seperti emas dan perak dan yang lainnya, manakala sampai hadiah-hadiah itu kepadanya, maka dibagikannya kepada segala fakir dan miskin hingga habis, tiada lagi tertinggal di dalam tangannya. Artinya saking pemurahnya Tuan Syekh Syed Muhammad Seman itu tadi. Kalau Pang Sidin memikirkan menyimpan mbah dihadiah orang emas duit macam tadi. Kalau Pang yang berpikir Sidin menyimpan esen biniku, esen anakku, esen kadada. Habis berataan. Tapi jangan juga kita menuruti habislah. Itu Tuan Wali. Amun kita oleh becari gaji 3 juta bariakan berataan nganga. Artinya adalah yang kita sisihkan sebahagian daripada pendapat kita sebulan itu, penghasilan kita sebulan itu, nah, untuk membersihi daripada hasil yang kita berusaha itu supaya nyaman, supaya berberkat, tadi nang kita makan nyaman, berberkat. Misalnya 3 juta wajar aja, misalnya 75.000 keluar atau genap makan 100 misalnya. Nah, 3 juta kali selawi 75.000 genap makan lah 100 misalnya. Masih banyak nang tinggal kalau ada nang luyungnya istilahnya tadi lah. Kan kalau orang berzakat selawi persen 25% ya, kalau 2% setengah mentoh 1 juta selawi ya kalau istilahnya. Nah tapi itu bukan zakat, sedekah tadi supaya nang kita terima tadi nyaman, berberkat tadi nang kita terima. Kalau zakat itulah lain, zakat itu tahunan sampai hisab atau nisabnya atau haulnya tadi. Ini supaya rezeki kita berberkah. Kalau kita memikirkan nang istilah sayang, kadada habisnya, lawan rugi. Maka karena itu di dalam manakib almarhum Abah Guru sekumpul itu kan ada bunyinya yang berbunyi seperti ini. Nah, ujar almarhum Abah Guru, barang siapa bakhil, apik, maka terserang penyakit bakhil nih. Bila penyakit bakhil, penyakit apik itu nah Hujazidin masih ada di dalam diri, berarti sifat-sifat mazmumah lainnya itu masih ada di dalam diri. Bila sifat bakhil itu ada lagi di dalam diri, berarti sifat-sifat mazmumah lainnya itu pun keluar lebih dahulu daripada sifat bakhil itu tadi. Itu satu. Di antaranya lagi ujarna apa? Di antaranya lagi ketika Nabi kita di Isra dan di Mi'rajkan oleh Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menampakkan salah satu pintu surga itu yang betuliskan bahwa surga itu diharamkan dimasuki oleh orang nang bakhil, orang nang apik. Anti haramun ala kulli bakhilin. Surga itu diharamkan dimasuki oleh orang nang apik, orang nang bakhil, khususnya bakhil fi sabilillah tadi. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Tapi hendak berberkat tapi bakhil, tapi hendak berberkat tapi sayang jangan. Bila kita pemurah, Allah Ta'ala pemurah jua lawan kita. Dan Allah Ta'ala kada menyalahi janji. Nang ujar Nabi 1 dibalas 10, 10 dibalas kelipatannya pulang 10 kali. Amun 1.000 kali 10 10.000, 10 kelipatan 10 berarti 100, 100 kelipatan 10-nya berarti sejuta. Tapi kagak ada gugur mendabuk langsung 1 juta ya istilahnya. Kalau Pang sudah jual aku bersedekah 100 mana gugur, jangan 1 juta aja ya. Kada ada istilah Tuhan memberi itu nang mendabuk mulai langit, kada. Cuma ada keberkahan di antaranya berkat sedekah itu tadi. Dan lagi di antara setengah daripada wasiat Tuan Syed Muhammad Seman radhiyallahu anhu,
Barang siapa membaca Allahumma ghufir li ummati Sayyidina Muhammad, Allahumma rahmat Sayyidina Muhammad, Allahumma astur ummat Sayyidina Muhammad, Allahumma jubur ummat Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut sesudah sembahyang subuh, niscaya ia masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Dan lagi kata Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu, tiadalah naik pangkatku ini kepada Allah Subhanahu wa taala melainkan sebab aku mengekalkan membaca doa ini pada tiap-tiap selesai solat subuh 4 kali berturut-turut dengan tiada diselingi dengan perkataan dunia. Dan lagi wasiat Tuan Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu, lazimkan, biasakan olehmu hai segala muridku sembahyang 5 waktu berjamaah dan sembahyang Jumat, dan membanyakkan akan zikrullah guduan di waktu pagi wa asyan di waktu sore, qiyaman waktu berdiri wa qu'udan waktu berduduk wa ala junubikum dan atas berbaringnya kamu, dan melazimkan musyahadah wahdatul af'al, wahdatus sifat, wahdatul zat dan muraqabah, dan membanyakkan istighfar dan menyampaikan hajat segala manusia, dan menolongi hamba Allah ketika mendapat kesusahan, baik kesusahan dunia ataupun kesusahan akhirat, karena segala yang tersebut itu sangat memberi bekas di dalam hati dan menambahi kekuatan dalam mengerjakan segala ibadah dan keyakinan serta keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari wasiat Tuan Syekh Muhammad Seman tersebut tadi nang memperbanyak zikir, istighfar pagi sore, membaca Al-Qur'an, baca solawat, sembahyang 5 waktu utamanya jangan sampai ditinggalkan, dipelihara bujur-bujur, tanamkan lawan anak cucu juriat kita, terutama masalah sembahyang 5 waktu. Karena ya ibarat rumah kada batihang runtuh. Karena ujar Nabi, as-salatu imaduddin, paman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. As-salatu imaduddin, bermula salat itu tihangnya agama, ujar Nabi. Barang siapa mendirikan akan salat itu, maka sungguhnya ia menegakkan akan tihang agama. Dan barang siapa meninggalkan akan salat, maka ia sungguhnya meruntuhkan akan tihang agama. Nah, sesuatu nang kada batihang hancur rumah aja. Kada batihang hancur. Mintu jua sembahyang tadi. Jadi sembahyang itu pondasinya ya ibarat sesuatu rukun Islam itu kan ada 5. Nang utamanya salat. Nih kita memegang 5. Sahadat, sembahyang, zakat, puasa, haji. Haji kada digawi karena kada mampuan masih berdiri. Ya, zakat. Jadi sahadat, sembahyang, puasa, zakat. Zakat bagi nang mampu kadar kemampuan lepas masih bisa. Ya kalau masih bisa. Puasa ada uzur sesuatu hal, kalau puasa boleh masih bisa berdiri. Tapi lamun nang sembahyang terlepas, iman ini lepas juga. Sahadat ini kan diumpamakan iman lepas juga ini lah. Lamun sembahyangnya kada digawi, iman lepas. Kalau iman lepas, ya nang mudah tadi dibawa orang ke sana kemari terombang ambing. Jurang nang kini ayu, jurang umpatkan nang kini akur. Kenapa? Karena kadada nang membentengi dirinya. Tapi lamun sembah yang digawinya senantiasa iman ini selalu memegang kepada dirinya. Iman lawan sholat ini. Sahadat ini kan iman. Ini selalu memegang, membentengi lawan dirinya. Kalau nang 3 ini keada ozor, asal jangan nang 2 ini jangan sampai lepas. Bilanya sembahyangnya lepas, berarti iman ini kada kuat lagi nyaranya. Ya nang mudah mabuk, mudah berzina, mudah macam-macam kemaksiatan karena kadada lagi nang membentengi ini. Oleh karena itulah ujar Nabi, innas salata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Sesungguhnya salat itu mencegah daripada kejahatan dan kemungkaran.
Nah ini sholat tadi fungsinya. Namun sholat sudah kada. Nah kasana kemarin dibawa orang baju di ayu. Besaung betaruhan ayam ayu. Ya, karena kada lagi nang membentengi ini tadi. Iman ini sudah melayang. Jadi amun hendak kuat pegangan ini, perkuat sembahyangnya. Bila imannya hendak kuat, perkuat sembahyangnya. Karena bila orang menjaga sembahyang, makin erat ini, nah imannya ini tadi. Bilanya berkurang, nah belonggar, nang akhirnya jatuh iman kita itu tadi. Nauzubillah, summa nauzubillah. Nang nyarannya kita hidup itu tentu hendak selamat dunia dan akhirat. Syahdan adalah dikeluarkan nama Tuan Syed Muhammad Seman itu daripada Lauhil Mahfuz. Dan setengah daripada Wazir Mahdi menyebutkan yang demikian itu. Dan setengah daripada Wazir Mahdi menyebutkan yang demikian itu di dalam kitab tabaqatnya itu. Dan setengah daripada karamat Tuan Syed Muhammad Seman yang dikhabarkan oleh Muqran bin Abdul Mu'in dengan katanya, ketika aku berlayar ke negeri Hijaz, manakala aku sampai di tepi laut, aku lihat mega atau awan sangat hitam, kemudian turunlah angin topan hingga kapalku hampir karam. Maka aku sangat takut, sampai habis takut, maka aku berdiri di haluan kapalku. Lalu aku berteriak sampai habis suaraku, ya Seman, ya Seman, ya Mahdi. Tiba-tiba aku lihat ada dua orang berjalan di atas air datang ke kapalku. Seorang memegang sebelah kanan dan seorang memegang sebelah kiri. Kemudian berhentilah angin topan itu dengan berkat dua orang itu, serta sampailah aku ke negeriku itu dengan selamatnya dengan berkat karamat Tuan Syed Muhammad Seman. Maka inilah sebahagian daripada karamat-karamat Tuan Syed Muhammad Seman ketika lagi hidupnya, supaya suka orang yang mendengar akan hikayat dan karamatnya. Dan jikalau engkau hendak mengetahui akan karamat-karamat Tuan Syed Muhammad Seman, setelah wafatnya itu semuanya tersebut di dalam kitab Manaqibil Kubra namanya. Dan lagi setengah daripada karamat Tuan Syed Muhammad Seman, jikalau ada hajat kita, baik itu hajat dunia ataupun hajat akhirat, mendapat kesukaran, kesusahan, kepayahan, maka tawajuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala, serta kita baca tawassulnya, maka dengan berkat karamat Tuan Syed Muhammad Seman jadi mudahlah serta segera kabulnya mujarrab. Syahdan adalah Tuan Syed Muhammad Seman itu dilahirkan pada tahun 1132 tahun dari hijratul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam negeri Madinatul Rasul, dan diwafatkan radhiyallahu anhu itu pada tahun 1189 dari hijratul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hari Arba 2 Zulhijjah al-Mubarakah, dan dimakamkan di Baqi berhampiran dengan pekuburan segala isi Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ini satu faedah, barang siapa melazimkan atau membiasakan membaca manaqib Tuan Syed Muhammad Seman pada tiap-tiap tahun sekali, beserta bersama-sama orang banyak dan membaca Al-Quran serta bertahlil dan bersedekah sekadar kemampuan, kemudian dihadiahkan pahalanya kepada Tuan Syed Muhammad Seman. Apalagi jika dikerjakan pada hari wafatnya, niscaya Allah luaskan rizkinya yang halal dan lagi akan disampaikan oleh Allah Ta'ala segala hajat-hajatnya, baik hajat dunia ataupun hajat akhirat. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نتوسل إليك وبآل وأصحاب الذاكرين عليك وبمن تليت بهذا المهل الأثاره، ولا تل الحاضرين سموس وأقماره، أن توفقنا في الأقوال والأفعال خلوص النيات، وتبدل السيئات بالحسنات، أن تغسل ببر عفوك دار نفوسنا، وتنور بمشكة معرفتك هنادس قلوبنا، وتخفنا بألطافك الخفيات عند نزول هذه اللذات، وتطلق ألسنتنا بتوحيدك عند خلول الممات، ولا تقف الجود والمكارم وعمدنا
اللهم بأنفاس هذا العارف الأكبر والبحر المحيط الأنور وأدخلنا في سلك جاه العظيم وبوئنا بمحبة جنات النعيم وانشر علينا به خلع المواهب وهب لنا بحرمة عليك بلوغ المعارف وامنحنا بنفحات ذكرك وذكره الجميل وأرثنا لهشر أرواحنا مع القمال في كل عصر وجيل واغفر اللهم لمن أسس هذا المكان السعيد ووالديه وآله والتابعين لهم من كل صالح مجيد وجازهم بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا وصل اللهم على خير الأنام وآله وصحبه البررة الكرام ما أصغت أذن لسماء ذكر القمال العالم وفاز بركوب جواد الفضل في الميدان بحسن الختام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Kita bertahlil sedikitlah, hadiahkan kepada Tuan Syekh Syed Muhammad Seman dah. Langsung kena doa ulang tahun tadi. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا الله يا الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين خصوصا لرشيد الشيخ محمد سمان بن عبد الكريم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وأوصل وحده وبلغ وتقبل ثوبه وقرع له وما أمين من الله في حاج المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدم ذلك ونهدي إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح ربات الأئمة المجتهدين وقلدهم بالدين ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ثم ثواب مثل ثواب جلك محمد بريك نخص لروح سيد الشيخ محمد سمان بن عبد الكريم القادر على حسن السمان المدني ونخص لروح من قصد صاحب الحاجة اللهم اغفر لهم وارحمهم واجعل الجنة مسواهم ومأواهم اللهم ابسط في قبورهم قبرهم روضة من رياض الجنة التي خبرها من خبرة النيران وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا إلهنا وإله كل شيء إله واحد لا إله إلا أنت نسألك أن تجعل محمد جين العارفين بن محمد وريانto
برا لك ولرسولك ولوالديه اللهم طول عمره اللهم طول عمره اللهم طول عمره وحسن خلقه وكمل إيمانه وإسلامه وكره إليه كفر الفسوق والعصيان اللهم احفظ من كل شيطان وهامه اللهم احفظ من كل شيطان وهامه اللهم احفظ من كل شيطان وهامه ومن كل عين لمح برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في ذريتنا ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا وقرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم.